كتاب الإمام البخاري، ثم إلى روح صاحب هذا المقام الجد عبد الله وزوجته الوالد أحمد خليل عبد الله، إخواني، أمواتنا وأمواتكم وأموات الحاضرين وأموات المسلمين أجمعين. غفر الله لهم إلى حضرة النبي محمد صلى الله عليه وسلم بسر الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. والصلاة والسلام على نور المبين حبيب رب العالمين سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال المؤلف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبعلومه في الدارين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. رضي الله عنكم وقال رضي الله عنه. باب من utawi iku bab nerangaken wong رابه kang ngenani hu ing man, رابه kang ngenani hu ing man apa شيء suwiji-wiji في صلاته ing dalem salate man. Bab ini menjelaskan tentang ketika terjadi sesuatu di dalam salatnya, yakni berjamaah bi imam. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، من utawi sapane wong iku راب, lamun ngenani hu ing man apa شيء suwiji-wiji, ngenani في صلاته ing dalem salate si man, فليسبح, mongko becik maca tasbih sapa si man. من utawi sapane wong iku راب kang lamun ngenani hu ing man. من utawi sapane wong iku رابه lamun ngenani hu ing man apa شيء suwiji-wiji, ngenani في صلاته ing dalem salate man, فليسبح, mongko becik maca tasbih sapa si man. Guste Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam menjelaskan tentang jika terjadi sesuatu di dalam salat, baik si imam kurang rakaat atau lupa dalam bacaan, maka bagi si makmum hendaklah membaca tasbih, فليسبح. Subhanallah. Nah, tapè jhâ' niat maca subhanallah tok, jhâ' niat maènga' imam. Niat adzikir, bân niat maènga' sèra imam. Lah, bagi si imam ketika bâdâ makmum mengucapkan subhanallah, maka hendaklah dia memperhatikan, artèna apa sè korang dâri abâ' nèka? Hah? Sehingga si imam kalabân èpaènga' kalabân kalimah subhanallah nèka sadar jhâ' abâ'na dâlem kakalerowan atau dâlem kakorangan. Baik rakaatta atau si imam kalèro maca ayat. Membaca ayat bagi imam surah, surat di dalam salat ka'dinto hokomma sunnah, tapi ketika kalèro, maka bagi makmum harus maènga'. Bagi si makmum harus maènga' tentang ayat sè ka'emma imam ghellâ' loppa atau kalèro è dâlem bacaan Al-Qur'an. Satu saat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam صلى صلاة فقرأ فيها فالتبس عليه. فلما فرغ قال لأبي: "أشهدت معنا؟" قال: "نعم." "فما منعك؟" قال: "فما منعك Napa nèka? Nabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam salat, فقرأ فيها, kemudian Nabi membaca ayat di dalam, membaca ayat atau membaca surat, فقرأ فيها. Kemudian Nabi membaca ayat di dalam salat. Lalu beliau di dalam membaca ayat ghellâ' èpaloppa dening Ghustè Allah. Èpaloppa. Karena Nabi sallallahu alaihi wasallam jhughân manossa, loppa nèka pon biyasa. Selesai sholat, Nabi atanya, "Falamma faragha qala," maka bertanya Nabi kepada sahabat Ubay, "Asyahidta ma'ana?" Wahai Ubay, apakah kamu sholat bersama kami? Qal, "Na'am." "Iya, ya Rasulullah." Kemudian Nabi bertanya, "Apa yang kemudian engkau menghalang-halangi, apa yang kemudian sesuatu yang menghalangi dirimu untuk membetulkan bacaanku?" Qala, "Fama mana'aka an tufattiha alayya?" Nèka an taftaha, an tufattiha alayya. Al-hadits aw kama qal. Apa yang membuat kamu tidak membenarkan atau mengingatkan tentang bacaanku? Nah, artèna napa? Bagi si makmum, ketika imam nèka salah membaca ayat, membaca surat, maka bagi makmum hendaklah maènga' kekurangan atau kesalahan sèra imam. Nah, seandainya nèka ta' terjadi ka Kanjeng Nabi, ompama Kanjeng Nabi ta' èpaloppa dening Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala, maka niscaya ada tasyri', ada syariat, ada aturan, ada hukum. Karena nèka kejadian nèka adalah menimbulkan satu hukum, berarti bagi si makmum harus maènga' dâ' ka imam ketika imam nèka korang è dâlem rakaat atau salah otabâ korang è dâlem rukun-rukun salat, baik nèka sè bângsa qauli atau fi'li, bacaan Fatihana korang, ya, atau sunnah, napa, hai'ah-hai'ana korang, ta' akonot masalan, ya, maka maènga'en bagi si imam, bagi sèra makmum untuk maènga' imam nèka, "Falyusabbih," maka membaca subhanallah. Kèng macana jhâ' niat maènga' imam malolo, tapè harus disertai dengan niat adzikir bân niat maènga' dâ' ka imam. Taib. Adapun bagi perempuan, makmum perempuan, bagi makmum perempuan, maka bagi makmum tidak diperbolehkan membaca tasbih, tetapi diharuskan dengan bertepuk tangan. Bertepuk tangan. Dalam sèttong hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Man rabahu syai'un fi salatihi falyusabbih, fa inna tasfiq lin nisa." Barang siapa yang terjadi padanya sesuatu di dalam salat, terjadi sesuatu di dalam salat, maka bagi si makmum, makmum laki-laki, membaca tasbih untuk mengingatkan si imam. "Fa innama tasfiq lin nisa." Adapun perempuan tidak diperbolehkan membaca tasbih, tetapi tasfik, bukan tasbih, tapi tasfik. Napa tasfik nèka? Bertepuk tangan. Mon bâdâ sè kaloppaèn, mon bâdâ sè sala, nèka ta' ollè, napa nyamana, membaca tasbih. Anapa? Karena urusan suara bagi perempuan nèka, anèka termasuk, napa nyamana, harus dijaga, harus dijaga. Ta' ollè orèng binè' nèka mengeraskan suara nèka ta' ollè. Ya. Ta' ollè. Napa alasanna? Pertama, suara nèka bagi perempuan, suara rèng binè', anèka menimbulkan fitnah. Menimbulkan fitnah nèka maksudda suara rèng binè' nèka mengandung, napa nyamana, bisa, dâ' orèng lakè' nèka bisa mabingong, teppa' suara nyaman, ro. Ghu, kata apa orèng atau ya? Nèka fitnah nèka. Ta' makhusyuk ka orèng. Kemudian, amolè imamma terro mongghu dâ' ma'mumma. Sengaja ta' akonot, malè èpaènga'. Ompama èpaènga', "Subhanallah." Lah, adhu. Ah. Tamba senneng imamma. Cè' pèsoè bi' senneng. Apa bi' cè' tasbih. Nah, taib. Kemudian, nèka satu bukti bahwa suara daripada perempuan nèka adalah aurat. Pertama, alasanna napa? Kenapa bagi perempuan kok disyariatkan untuk tasfik, bânnè tasbih? Al-qaulu bi masyru'iyati tasfik, nèka Al-Imam Al-Qurtubi membahas tentang suara nèka. Al-qaulu bi masyru'iyati tasfik lin nisa huwa sahihu. Adapun disyariatkan bagi perempuan untuk bertepuk tangan, baik secara khobar, khobaron, wa nadharon, baik secara khobar, berita, maupun secara pemahaman. Li'annaha ma'muratun bi khafdi sautiha mutlaqan. Karena perempuan diwajibkan melirihkan suaranya mutlakon, secara mutlak, baik è luar sholat atau è dâlem sholat. Maka perempuan nèka ta' bhâghus arèng-cerrèng nèka. Bagi orèng binè' nèka ta' bhâghus. Ma'muratun bi khafdi sautiha, èparènta untuk malaon sowarana rèng binè'. Mangkana kaulâ mon ngèdhing sowarana rèng binè' nè jhârjhebbhân asli, kanca santrè mon nè' binè' arèng-cerrèng. Nèka parbuwâtanna orèng sè fasiqah. Parbuwâtanna orèng binè' sè korang bhâghus, sè korang ajhâr justru nèka. Arèng-cerrèng, awat-duwat, terlalu. Aghâjâ' ta' pa-apa, kor jhâ' sampè' ra-sara. Sehingga ta' keluar dari jalur agama. Nèka begitu syariat nèka ajâgâ ka orèng binè', sopajâ molja, sopajâ ajhi, malè larang. Lah mon sowara bhâi, ta' ollè ta' santa' orèng binè' nèka. Secara mutlak nèka dhâbuna pendapat Imam Al-Qurtubi nèka. "Li'annaha ma'muratun bi khafdi sautiha mutlaqan," secara mutlak. Bânnè è dâlem solat tok. È dâlem solat atau di luar solat. Alasanna, "Lima yukhsya minal iftitan," karena neng dâlem sowara santa' bagi rèng binè' nèka, èngghi ka'dinto bânnya' fitnah. Ah, oleh karenanya, "Wa min thamma muni'at minal adzan mutlaqan." Maka secara, kata Imam Al-Qurtubi, maka orèng binè' ta' ollè adzan nèka. Sobung masjid adzan rèng binè', musholla adzan rèng binè' nèka sobung. Ya. Orèng lakè' ma' ta' ollè tepuk tangan. Mon rèng lakè' soro maca tasbih, mon orèng lakè' soro maca tasbih, mon orèng binè' soro tepuk tangan. "Wa man'ur rijali minat tasfiq," adapun bagi laki-laki dilarang untuk bertepuk tangan, "li'annahu min sya'nin nisa," karena bertepuk tangan nèka kebiasaan orèng binè'. Untuk ta' makeluar suara, maka bertepuk tangan. Ngolok kancana umpama. Bertepuk tangan. Nah, bertepuk tangan nèka sya'nun nisa, kebiasaan atau pekerjaan perempuan, bânnè kalakowan orèng lakè'. Sehingga orèng lakè' mon ngatèla' apa'a bhâi sesuatu sè menakjubkan, sesuatu sè menggawokkan, maka jhâ' atepuk tangan saongghuna. Napa sè mesthèna? Atakbir, "Allahu Akbar, Subhanallah." Sanèka, bânnè atepuk tangan. Ya. Mangkana èdhâbuwâghi, "Wa lihadza fa inni uhibu bi jami'il muslimin." Oleh karenanya aku, kata Al-Imam Abdullah Al-Bassam, beliau mengatakan, "Aku mengingatkan kepada segenap umat Islam, ayyafza'u, ayyafza'u," kepada umat Islam agar mereka membiasakan takbir ketika ada sesuatu, "Ayyafza'u ila takbir indama yu'jibuhum amrun." Ayyufazza'u, ayyufazza'u ila takbir indama yu'jibuhum amrun. Ketika ada sesuatu yang mengagumkan bagi laki-laki, maka yang dilakukan bukan bertepuk tangan, tapi maca takbir, "Allahu Akbar, Subhanallah." Ngatèla' napa bhâi sesuatu sè napa sè agawa'aghi. "Fahadza sunnatu nabiyihim," nèka adalah sunnah-sunnah para nabi. "Wa laisa tasfiq," Bânnè bertepuk tangan. Ya. Karena nèka kebiasaan dâri orèng binè' bân kebiasaan orèng-orèng di luar Islam. Tepuk tangan, tepuk tangan. Tepuk tangan anak-anakku sekalian, sampun ta' teppa' nèka. Ghi karo maènga', karo madâpa', ghi terserah sampèyan. Ya. Bâdâ kèyaè tepuk tangan. Wah, tepuk tangan, ngangghuy dhârâ dâ' iyâ. Bâdâ dâ' sèttong daerah, mon maghellâ' orèng nèka tepuk tangan. "Oh, masuk, masuk." Arè ghender. Èkopo'è. Aghellâ'-aghellâ' ta' osa tepuk tangan. Aib. Bagi orèng lakè' nèka aib. Nèka mon tadâ' hajat. Mon bâdâ hajat ta' apa-apa. Oleh karena ka'dinto, Al-Imam, Imam Ramli, beliau berfatwa, wa fi fatawa Imam Ramli, su'ila 'anit tasfiq kharijas shalah. Ditanya tentang bertepuk tangan di luar sholat tanpa adanya kebutuhan, kharijas shalah li ghairi hajah. Fa ajaba, "In qasada ar-rajulu bidzalika lahwa awit tasybiha bin nisa haram." Ketika laki-laki bertepuk tangan di luar sholat tanpa bâdâ tujuan atau hajat keperluan, justru qasada bidzalika al-lahwa, coma en-maenan tok. Bertepuk tangan en-maenan tok. Awit tasyabbuh, atau dia menyerupai perempuan. Haramun, ya haram hokomma. Haruma maka haram hokomma. Mon coma sekedar en-maenan atepuk tangan. Mon bâdâ hajat, ngolok ompama. Jhâu ghâllu, mon atowa ta' èkèdhing, atepuk tangan. Enga' Mbah Abdullah, bâdâ hajat. Mon enga' kanca santrè, dhuhur, asar, maghrib nèka tepuk tangan. Berarti èsoro tabu kalonèng nèka. Karena Mbah sowarana tadâ'. Nèka berarti hajat nèka. Mon sè li ghairi hajah, adâ' hajat, adâ' tojjhuwân, adâ' apa-apa. Maka kata Imam Romli, beliau mengatakan, "In qasada rajul bidzalika lahu," hanya sekedar en-maenan, hanya tepuk tangan, adâ' tojjhuwân, adâ' apa. Awit tasyabbuha, otabâ niat tasyabbuh bin nisa, haruma. Wa illa kuriha, makruh. Atepuk tangan nèka hokomma makruh, karena nèka kebiasaan perempuan. Lah, apa polè pakè'na orèng binè' ngangghuy orèng lakè', pakè'na orèng lakè' ngangghuy orèng binè', tabhâlik. Pakè'na orèng binè' ngangghuy orèng lakè', pakè'na orèng lakè' ngangghuy orèng binè'. Naam. Mangkana, kaulâ bân panjhennengngan jhâ' biyasa'aghi nèka. Bânnya' keterangan nèka, termasuk manabi ta' sala neng kitab Nihayatul Muhtaj. Èterrangaghi Al-Imam Az-Zarkasyi, beliau mengatakan, "At-tasfiqu bil yadi lirrajuli lilahwin haramun, lima fihi minat tasyabbuh bin nisa." Mon pajhât tojjhuwânna ghellâ' tasyabbuh, nyeropanè ka orèng binè', ya haram bagi orèng lakè' bertepuk tangan nèka. Ya, dhâddhi, napa nyamana bagi orèng binè' nèka tepuk tangan, baik è dâlem sholat ataupun di luar sholat, untuk melirihkan suara, sopajâ sowarana ta' santa'. Adapun orèng lakè', mon ngatela' bhurung sè aghâbâwâghi, ya, sè aghâbâwâghi, napa pon, ompama bâdâ sesuatu sè maghâbâ ka sampèyan, jhâ' tepuk tangan. Soro takbir. Tapè ghi' rèpot sè ngobâ rèya, la karè kadhung. Tepuk tangan, anak-anakku sekalian. Lah, mon imtihan tepuk tangan kabbhi, pon. Ghi' terserah. Mesthèna takbir. Allahu Akbar. Waduh, aperrang aja. Ur-bâur sè mangkèn bânnya' orèng alergi ka takbir nèka. Takbir nèka èpelèsèttaghi takabir, apa bir. Polana èangghuy sèttong golongan sè aliran keras ca'na takbir nèka. Padahal abâ'na sholat ya takbir, adzan ya takbir, kemma kerrassa. Aliran keras dâ' ya orèng sè atakbir. Jhâ' orèng adzan ya takbir. Kamat ya takbir, kana' bayi laèr ya takbir, orèng ka Mekka ya takbir, la. Ma' bisa. Mon sholat ta' koca' aliran keras. Adzan, walaupun bâdâ takbir, bânnè aliran keras. Tapè mon di luar solat, di luar adzan, Allahu Akbar, wah, bahaya rè, teroris rè. Nah. Nah, nèka kerèna-kerènana sètan nèka. Sopajâ orèng nèka ta' senneng atakbir, ta' senneng atasbih, ta' senneng atahmid. Bâdâ orèng atakbir, koca' teroris. Polana dhi'-dhibi' atakbir. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Èngghi pajhât la orèng-orèng sè ta' endâ' ka Islam nèka, napa kebiasaan Islam nèka onèng mereka nèka. Sampè'-sampè' mereka nèka napa? Berusaha sakèra abâji' ka sunnah nèka. Sèttong bukto, mon sampèyan ta' parcajâ. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam adhâbu, "Qashshu syawarib wa arkhul liha." Al-hadits aw kama qal. Qashshu syawarib, sè andi' songot, patètèn. Papandhâ' songotta. Wa arkhul liha, jhânggu' nobu. Anèka bi' orèng-orèng di luar Islam pon molaè èghâbây bahan untuk mabâji', untuk ma' ta' senneng ka sunnah. Sè ajhânggu'ân teroris, Pak. Sampè' ghâbây film, sè asongotan bintang film, ah. Sè ajhânggu'ân mosona. Sehingga kana' kènè' nèka onèng. Sapa mosona? Aro sè ajhânggu'ân, bintang film, ah, sè asongotan. Dhâddhi songot identik kalabân penolong. Jhânggu' penjahat. Karena onèng orèng-orèng di luar Islam nèka untuk menghancurkan Islam nèka molaè pata' senneng. Èpèsa'aghi dâri sunnah Kanjeng Nabi. Molaè dâ' siwak ta' patè ngarèken, solat berjamaah ta' ngarèken, terros pon sampè' betul-betul tadâ' ponan sunnah nèka. Oleh karena ka'dinto, pahamèn nèka. Usaha-usaha orèng-orèng di luar Islam nèka untuk menjauhkan umat Islam bân sunnah, molaè jhâu dâri sunnah, jhâu dâri sè aghâbây sunnah. Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ghi terros pon, lambat laun, lambat laun, lambat laun. Molaè èpabâji' ka takbir, èpabâji' ka kalambhi dâ' jubah, èpabâji' siwak, èpata' senneng ka surban dan sebagainya. Èpabâji'. Ajhâling rèng ajuba'an rè alergi. Ajhâling rèng ajuba'an nèka ta' senneng. Ajhâling orèng ngangghuy siwak, ngapèng siwak, rè ta' senneng. Èpabâji' bi' Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya, karena abâ'na sanèka. Usahana napa? Èpabâji' atèna ghellâ'. Usahana sètan nèka. Nah, nèka berhasil, Pak, berhasil. Mereka berhasil. Tetapi kaangghuy orèng sè kowat imanna, cintana sè hebat ka Kanjeng Nabi, ta' mungkin, ta' pernah goyah. Èserranga model kata apa? Jhânggu' jhâ' teroris, cadar jhâ' teroris, takbir jhâ' teroris. Mènter. Hah? Mènter. Katemmowan kanca sè olo' salam kemma satèya? Ngè, terro taowa. Katemmowan kanca olo' salam, padahal nèka parènta. Hah? Atuhibbu, "Awala adullukum ala syai'in idza fa'altumuhu tahabbtum?" Maukah kalian aku beritahu tentang sesuatu yang jika kamu melakukannya, kamu akan saling mencintai di antara satu dengan yang lain? Qalu, "Bala ya Rasulullah." "Afsus salam bainakum." Sebarkan salam. Ka'emma mangkèn bâdâ olo' salam. Ghâllu. Ana' maso' bungkol la ta' olo' salam. Bapa' kalowar dâri bungkol la ta' olo' salam. Ka binèna, ka ana'. Ana' kalowar bungko ta' olo' salam. Ana' maso' bungko ta' olo' salam. Nyaris tadâ' sunnah Kanjeng Nabi compo' nè, Pak. Al-Qur'an la ta' èbâca, salam la ta' èbâca. Salat berjamaah la tadâ' bân kalowargana, sobu. Terkikis ponan, terus, terus, terus demikian. Padahal nèka telpon, lèbât telpon, ya ta' olo' salam. Palèng mon matamoy ya olo' salam. Otabâ katemmowan kèyaè, katemmowan ustad, buru olo' salam. Katemmowan kanca la ta' olo' salam. Lu maju. Cak cuk cik, cak cuk cik, tok cik cuk, cik cuk. Tadâ' sè olo' salam nèka. Nah, oleh karena ka'dinto, nèka usaha daripada mereka. Èghântè ponan. Ha, lamon ala assalamualaikum ma WA, èsingkat askum. Cè' ngirit. Mon askum apa artèna? Askum. Wa'lam dâ' iyâ la jawabanna. Ha? Jhâ' askum, assalamualaikum. Sanèka. Nah, nèka adalah, bahkan Al-Imam Sam'ani beliau mengatakan dalam kitab Subulus Salam, juz 2, halaman 192, "Wa ammar rafadhu," adapun menari, "wat tasfiqu," bertepuk tangan. Menari, berjoget, bertepuk tangan. Anèka, anu, ponan, napa nyamana? Klop. Bâdâ sè ajogèt, bâdâ sè atepuk tangan. Fa sya'nu ahlil fisik. Nèka kebiasaan atau kelakuan orèng-orèng fasik. Jhâ' tepuk tangan, mesthèna. Hah? Kecuali bâdâ hajat. Hah? Kecuali bâdâ parlo. Ghi rèpot, masih ghulâ tepuk tangan ghi, ya, Pak. Mola anu, ha? Ghi nèka pentingnga. Nah, dhâddhi nèka membaca tasbih è dâlem solat bagi laki-laki, bertasfik, tepuk tangan, anèka bagi perempuan. Nah, dianjurkan, disyariatkan, baik di luar solat ataupun di dalam solat. Karena napa? Karena tujuan dari syariat bagi perempuan dianjurkan untuk bertepuk tangan, disyariat bertepuk tangan agar supaya merendahkan suara. Kemudian, agar supaya tidak terjadi fitnah. Karena suara rèng binè' nèka bisa mengandung syahwat, lho. Wa' moso'. Kèng hiper rèng lakè' dhiyâ jâ. Moso' karo suara tok jâ bisa ngrengseng. Bâh. Jâ' ghâjâ'. Sampèyan mon onèng nèng napa rowa, nèng Facebook, terros nèng anèka bâdâ lambâ' ghulèngan, bâdâ pesan suara, telpon ke kosong sekian, kosong sekian, kosong sekian untuk menggairahkan nèka bâdâ. Sayang, mon, adhu, mon lagi nèng dhiyâ jâ, Pak. Suarana tok rè la, mon rèng lakè' biyasa. Kaulâ yakin suarana orèng lakè' nè walaupun bâdâ sè nyaman, subhanallah. Mon ngèdhing sora qiraat sampèyan, ompama bâdâ rèng aqiroat, Maji Busro aqiroat, ompama, kèng ta' patè nyaman sè tèla seppo. Bilân nèng latè kaulâ nèka, Maji Busro nèka aqiroat bilân. Jhâ' tepuk tangan mon ngèdhing suara nyaman, jhâ'. Subhanallah, Allah. Otabâ takbir, Allahu Akbar. Suara nyaman tepuk tangan. Wuh, sweet, sweet. Awit sweet atepuk tangan, aget-joget. Mon ngèdhing suara nyaman, bâdâ sholawat, bâdâ rèng maca Al-Qur'an, maca tasbih, subhanallah, subhanallah. Ngatèla' bhârâng sè aghâbâwâghi, ngatèla' ghunong, subhanallah. Ngatèla' pelangi, subhanallah. Sè èollèyaghi. Mon jhâlâng rèng binè', subhanallah, cantiknya, subhanallah, bodinya jhâ'. Hah? Nèka mah, subhanallah, cantiknya, subhanallah, bodinya. Ya, bhârâng sè, napa, èollèyaghi, ècongngo'. Mon rèng binè' nèka jhâ' rèng sowarana bi' ta' ollè èdingngaghi kok. Kecuali ta' menimbulkan fitnah. Coma repot rèng binè' ta' menimbulkan fitnah nèka. Sulit. Sulit. Aman dâri fitnah nèka sulit. Sè bânnya' ya menimbulkan fitnah sè jelas nèka. Èngghi, menimbulkan fitnah sè jelas nèka menimbulkan fitnah. Adapun sè aman dâri fitnah nèka sangat jarang sekali, sangat jarang sekali. Aman dâri fitnah nèka sangat jarang. Ompama bâdâ aman dâri fitnah, ompama. Orèng la tao, dâ', orèng la tao, dâ', orèng la tao. Towa. Almarhumah Bu Randam, ompama. Kala padâ tao dâ' Bu Randam. Sapa sè ta' tao dâ' Bu Randam? Jhâ' ghul molè ghi' kènè' Bu Randam jhâ' la tokang maca sè'èran rowa. Bâgiyân jhâm iyâ ghâbluk. Bârnana aèng, bluk, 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 bluk. Aro la tao kabbhi rowa. Jhâ' sowarana Bu Randam orèng la towa. Insyaallah sampèyan ta' kèra terro. Bânyai Muzayana. Nèka mon ngajhi, binè'an nèka jhughân ngangghuy speaker, kasokan. Tapè onèng jhâ' bânyai ponan. La seppo, aman ongghu dâri fitnah jhâ', Pak. Abbâ. Mon sanyo' ghâlennyo' jiyâ. Orèng binè' masè majâdibâ' jiyâ la laèn bâcana bi' rèng lakè'. Mon majhi sè majâdibâ', ghi' nyaman. وما عسى أن يقال فيمن وصفه القرآن وأعرب عن فضائله التوراة والإنجيل والزبور والفرقان. وجمع الله له بين رؤيته وكلامه، وقرن اسمه مع اسمه تنبيها على علو مقامه. Jhâjhâl rèng binè' soro maca. Jhâjhâl rèng binè' soro maca. وما عسى أن يقال فيمن وصفه القرآن. Furqan. La molaè lembek la. Ta' tegghes rowa. Sè bâdâ lem-ngalem harus bâdâ nyè'-kèmènyè'an. Dâri bâca'na bilâ ta' padâ, dâri syakella ta' padâ, Pak. قيل وآدم. قال آدم بمن على المراتب. Adhu. Berri' ngaraya. Hah? Ajâ' la sowara ngajhâk kèto. Ayo. Hah? Bânnè ngerres bânnè. Nèka para ulama nèka jâ nga' nèka pajhât la terbukti. Sowara binè' sè aman nèka sulit. Iyâ bâdâ sè aman, amnun anil fitnah. Mon iftitan, iyâ kennèng fitnah. Dâri sowara rèng binè' bisa bikin fitnah. Ta' ngèdhâ tèdung orèng lakè' rè capo' son rèng binè', rè ongghuwân. Wa' moso la, jâ-apa mon èbâlâi. Dhâddhi, nèka anjuran bagi orèng lakè' bertepuk tangan, napa, membaca tasbih, bagi orèng binè' bertepuk tangan. Kemudian di luar sholat, mon tadâ' tojjhuwân, jhâ' biyasa'aghi atepuk tangan. Kecuali bâdâ hajat, bâdâ qasad, bâdâ tujuan sè tertentu, sè ompamana ta' tepuk tangan, adâ' sè ngèdhing karna jhâu, tepuk tangan. Yâ, mon bâdâ bhârâng sè aghâbâwâghi bâdâ sowara nyaman, bâdâ panyampèna kèyaè nèka ma' maso', jhâ' tepuk tangan. Tapè maca subhanallah, alhamdulillah, Allahu akbar, takbir, tasbih. Sanèka. Yâ, kaangghuy orèng binè', bertepuk tangan nèka ta' pa-napa, kaangghuy orèng binè'. Adapun menari dan bertepuk tangan nèka, nèka adalah sya'nul fisik. Nèka pekerjaan orèng-orèng fasik. Menari-nari, berjoget-joget, melenggak-lenggok, kemudian bertepuk tangan. Ajâ lalajân ajâ la. Ha, nèka pasanganna. Anyanyi, atepuk tangan, nèka pon lalajân. Adapun tempat dzikir, majelis-majelis èlmo, yâ, majelis-majelis sè è dâlemma ghellâ' èsebbhut asmana Kanjeng Nabi, asmana Ghustè Allah, ta' layak untuk bertepuk tangan. Ha, tapè bâca'èn kalabân apa? Tasbih. Moghâ dhâddhi èlmo sè manfaat. Nèka, ketika terjadi sesuatu di dalam sholat, bagi si makmum, maka hendaklah untuk mengingatkan bagi sèra makmum laki-laki membaca tasbih, makmum perempuan apa bertepuk tangan. Walaupun imam lakèna. Imamma ana'na. Tettep bânnè maca tasbih, bertepuk tangan. Sanèka. Maènga'an. Apa polè bi' orèng lowar, è masjid atau neng musholla. Ya, karena syarè'atta sanèka. Bilâ orèng lakè' maca tasbih, orèng binè' tepuk tangan. Nah, moghâ sakonè' dhâddhi èlmo sè manfaat. Korang lebbina nèka keterangan kaulâ mungkin bânnya' kakoranganna tèmbhâng kalebbina, nyo'on sapora. Dengan keterbatasan pengetahuan dhân kaulâ, sapaonèngan dhân kaulâ, enga' nèka. Manabi bâdâ sala lapor, nyo'on sapora sè bânnya'. Nah, moghâ kalebbi'na nèka sè bhendher dâri Ghustè Allah, sè sala dâri kaulâ. Moghâ dhâddhi èlmo sè manfaat, sè barokah. Wallahu a'lam bissawab. Allahumma shalli.